dage chi de la lau lei. Miabe sam da misuibe, gu rasam ne, sa kam mak ze bamme dui, miabe sam dage, Christmas wang le su du, misui siabe, gu ramme, gu bam le lu lei. Misuibe ramme pie ne mi pau harachibe kai, kedei kesa, mi kangme, kungme mi sikina dane, gift ngaube, mi kangmang ne gift peibe, mi cham chamme, mi peibe dage anui, Christmas ni ro te bam ramme, mi gu experience a ramme, mi su ka lu lei. Kane kina gu Christmas rasam sa na, ya, a sui siabe chang lu lei. I na lau ge, i class 5 ge ze bam ting a peu chai di lei. A pui a, zeu ge kelo ge bam lu da. Nukri de lu bam da. A sibe chuna me peu e kau ting ge pa, class 10 ge te keu lu lei. A peu chai gai ge kam dibe chang, a ki, a tew lau lak ze. Tingchua, giliang peu lu, giliang peu la, acheu ze, bam lu, chipau life experience lu lei. Christmas ni lu de kang na mi pau harachibe kai, mei lam tei lu ze bam lei. Mi kang na Christmas wang sang na pelak ze bam lei. Kenai Christmas wang sang na de, kang na me de du na, i Christmas wang